Dwi'n falch iawn bod gymaint o etholwyr yn cysylltu â fi ar faterion gwahanol ac yn yr wythnosau diwethaf dwi wedi cael cannoedd o negeseuon gan lawer ohonoch chi ynglyn ag ymladd teirw. Falle bod chi'n meddwl bod hyn yn bwnc rhyfedd i ni fod yn trafod yn Senedd Ewrop. Ond oedden ni'n pleidleisio heddi ar y gyllideb ar gyfer y flwyddyn nesaf. Fel rhan o'r gyllideb mae taliadau amaethyddol. Maen nhw'n bwysig iawn i ni yng Nghymru achos mae'r mwyafrif ein ffermwyr ni yn dibynnu ar taliadau Ewrop mwyn cynhyrchu bwyd a gyfalu am gefn gwlad. Ond mae canran o'r arian hefyd yn mynd at ffermwyr mewn gwledydd eraill sydd yn magu teirw ar gyfer ymladd teirw. Mae pobl a teimladau cryf iawn yn erbyn y sbort creulon yma, a felly chi wedi annog fi i bleidleisio yn erbyn hyn, ac fe nes i. Yn anffodus, nathon ni ddim llwyddo i gael y gwelliant yna drwyddo, bod rhan fwyaf o aelodau seneddol wedi dweud bod nhw yn erbyn y taliadau, oedd e ddim yn ddigon i stopo nhw. Ond dwi yn gwybod bod chi yn mynd i barhau i ymgyrchu ar hyn, a dwi yn gwybod hefyd bod hyn yn rhywbeth gallen ni ennill. Felly bydd yr ymgyrch yn mynd yn ei flaen a byddai'n cadw chi mewn cysylltiad â datblygiadau.